Bravo! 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 Napadi ga, man! Bravo! Nema veze. Napadni! Bravo! Sedi, Mare! Idemo desno, ljudi. Ej! Ja mu pričam tu pravi pa. Jesi? Radi se nože. Ko radi? Trener radi se nože. Mare! Sa pravim ili svojim nožem radi? Mora bolje, Mare! Mora napad. Samo kad ga napove je skupo. Bravo! Drži ga sad! Drži ga! Tvoje! Tvoje! Tvoje ga! Bravo! Napad. Pa pobedio je kraj. Samo da progleda. Grbo, gdje je nož i palica? Treba nam. Nož i palica. Evo su ovdje, evo, od ovog mala. Daj, trebaju nama. Pa pobedio si. Meni. Hvala. Zagreću malo, zagreću.